Chapitre 11. Le vol. Une pluie fine tombait sur Hambourg et des jardins montaient l'odeur de la terre humide. L'asphalte des rues brillait et les enseignes de néon se reflétaient déformées sur le sol mouillé. Un homme seul, enveloppé dans une gabardine, marchait dans la rue du Port en direction du bazar d'Harry. Il n'en est pas question. Même si vous me plantez vos 50 griffes dans le derrière, je ne vous ouvrirai pas la porte. Mais personne n'a l'intention de te faire du mal. Nous te demandons une faveur, c'est tout, miaula Zorba. L'horaire d'ouverture, c'est 9h le matin, 18h le soir. C'est le règlement et on doit le respecter. Par les moustaches du morse, est-ce que tu pourrais pas être aimable une fois dans ta vie, macaque? Je vous en prie, monsieur le singe, supplia Fortunata. Impossible. Le règlement m'interdit de tendre la main et d'ouvrir le verrou que vous, comme vous n'avez pas de doigts, sac à puce, vous ne pourrez pas ouvrir. Précisa malicieusement Mathias. Alors, tu es un singe terrible, alors, terrible, s'écria Je sais tout. Il y a un humain dehors et il regarde sa montre, avertit Secrétario qui regardait par la fenêtre. C'est le poète, il n'y a plus de temps à perdre, s'exclama Zorba en courant à toute vitesse vers la fenêtre. Les cloches de l'église Saint-Michel commencèrent à sonner les 12 coups de minuit et l'humain sursauta au bruit des vitres cassées. Le chat grand, noir et gros tomba dans la rue au milieu d'une pluie d'éclats de verre. Mais il se releva sans s'occuper des blessures qu'il s'était faites à la tête et il sauta de nouveau sur la fenêtre d'où il venait de sortir. L'humain s'approcha au moment précis où une mouette était hissée sur le bord de la fenêtre par plusieurs chats. Un chimpanzé se tripotait la figure en essayant de se cacher les yeux, les oreilles et la bouche en même temps. « Aidez-la, qu'elle ne se blesse pas avec la vitre !» miaula Zorba. « Venez ici tous les deux !» dit l'humain en les prenant dans ses bras. L'humain s'éloigna rapidement de la porte du bazar. Sous son imperméable, il emportait un chat, grand, noir et gros, et une mouette aux plumes argentées. « Canaille, bandit, vous allez me le payer !» Tu l'as cherché. Et tu sais ce que Harry va penser demain? Que c'est toi qui as cassé le carreau. Caramba, vous avez encore réussi à m'enlever les miaulements de la bouche, protesta Colonello. Par les crocs de la murène, sur le doigt, nous allons voir voler notre Infortunada. Le chat grand, noir et gros et la mouette étaient bien installés sous l'imperméable. Ils sentaient la chaleur du corps de l'humain qui marchait d'un pas rapide et sûr. Ils écoutaient leur cœur battre à des rythmes différents, mais avec la même intensité. « Chat, tu es blessé ?» demanda l'humain en voyant des taches de sang sur les revers de son imperméable. « Non, ça n'a pas d'importance. Où est-ce qu'on va ?» Tu comprends le langage de l'humain? Oui. Et c'est un homme de cœur qui va t'aider à voler. Tu comprends le langage de la mouette? Demanda l'humain. Dis-moi où on va, insista Zorba. On ne va plus, on est arrivé, répondit l'humain. Zorba sortit la tête. Ils étaient en face d'un grand bâtiment. Il leva les yeux et reconnut la tour Saint-Michel, éclairée par des projecteurs. Les faisceaux de lumière frappaient en plein la structure svelte, recouverte de cuivre, à laquelle le temps, la pluie et les vents avait donné une patine verte. « Mais les portes sont fermées !» miaula Zorba. « Pas toutes. Je viens souvent ici, fumer, penser, seul, les jours de tempête. Je connais une entrée, » répondit l'humain. Ils firent le tour et entrèrent par une petite porte latérale que l'humain ouvrit avec son couteau. De sa poche, il sortit une lampe et, éclairé par son mince rayon de lumière, ils commencèrent à monter un escalier en colimaçon qui paraissait interminable. J'ai peur, pépia Fortunata. Mais tu veux voler, n'est-ce pas? Interrogea Zorba. Du clocher de Saint-Michel, on voyait toute la ville. La pluie enveloppait la tour de la télévision et sur le port, les grues ressemblaient à des animaux au repos. Regarde là-bas, on voit le bazar d'Harry. C'est là que sont nos amis, miaula Zorba. J'ai peur, maman, cria Fortunata. Zorba sauta sur la balustrade qui protégeait le clocher. En bas, les autos ressemblaient à des insectes aux yeux brillants. L'humain prit la mouette dans ses mains. Non, non, j'ai peur, Zorba, Zorba, j'ai peur, non, Zorba, cria-t-elle en donnant des coups de bec sur les mains de l'homme. Attends, pose-la sur la balustrade, miaula Zorba. Je ne voulais pas la lancer, dit l'humain.
Tu vas voler, Afortunada. Respire, sans la pluie, c'est de l'eau. Dans ta vie, tu auras beaucoup de raisons d'être heureuse, et l'une d'elles s'appelle l'eau. Une autre le vent, une autre le soleil qui arrive toujours comme une récompense après la pluie. Tu la sens, tu sens la pluie. Ouvre les ailes, miaula Zorba. La mouette ouvrit les ailes. Les projecteurs la baignaient de lumière et la pluie saupoudrait ses plumes de perles. L'humain et le chat la virent lever la tête, les yeux fermés. La pluie, oh, l'eau, oh, j'aime. Tu vas voler, assura Zorba. Oh, je t'aime, tu es un chat très bon, cria-t-elle en s'approchant du bord de la balustrade. Tu vas voler. Le ciel tout entier sera à toi, miaula Zorba. Je ne t'oublierai jamais, ni les autres chats, cria-t-elle les pattes à moitié en dehors de la balustrade. Comme le disaient les vers d'Achaga, son petit cœur était celui des équilibristes. Vole, miaula Zorba en tendant une patte et en la touchant à peine. Afortunada disparut de leur vue, et l'humain et le chat craignirent le pire. Elle était tombée comme une pierre. En retenant leur respiration, ils passèrent la tête par-dessus la balustrade et la virent qui battait des ailes, survolait le parking. Ensuite, ils la virent monter bien plus haut que la girouette d'or qui couronnait la beauté singulière de Saint-Michel. Afortunada volait solitaire dans la nuit de Hambourg. Elle s'éloignait en battant énergiquement des ailes pour s'élever au-dessus des grues du port, au-dessus des mâts des bateaux, puis elle revenait en planant et tournait autour du clocher de l'église. je sais voler, criait-elle euphorique depuis l'immensité du ciel gris. L'humain caressa le dos du chat. « Eh bien, chat, on a réussi, dit-il en soupirant. Oui, au bord du vide, elle a compris le plus important, miaula Zorba. Ah oui? Et qu'est-ce qu'elle a compris? Demanda l'humain. Que seul vole celui qui ose le faire. Je pense que maintenant ma compagnie te gêne. Je t'attends en bas. Et l'humain s'en alla. Zorba resta à la contempler jusqu'à ne plus savoir si c'étaient les gouttes de pluie ou les larmes qui brouillaient ses yeux jaunes de chat grand, noir et gros, de chat bon, de chat noble, de chat du port.